Jewe nukuri ko Imana ngomba mpe ubutumwa Pacifique Nininahazwe. Nukuri ko Imana ndabumwa misi nashwa. Bamwe baza bavuga ati première dame yambariye aya yo barayavuga. Ayo yavuga gute? Aya yo barayavuga ko mbona amafaranga menshi. Iterambere ry'igihugu. Wewe ijya imwe urazi amafaranga ikotwa? Oya, ijya imwe, okay, wewe. Miliyoni 10 ku munsi zirarenga. Tuharura rero ngaba bamaze igihe gute bariko barakora nga ngibi ibishitsi ngibi. Iri shure ni rya Fondation Umugiraneza. Ndabibutse neza yuko Fondation Umugiraneza iriho kuva 2019, depuis 2019. Arakanye. Reka ndabereke rero aha bahita igihinga. Ibintu byose nabonye vya Mugiraneza n'isuku. Petit, ni sawa? Wiga nga? Wiga mu kangahe? Wiga septième? Mwara programme? Oya. Muri kazoza wifuza kuzoba iki? Kuza kuzoba umusoda. Drapeau ya Fondation Umugiraneza. Murayibona? Mbe mwaba murariha? Murariha? Mwige kwa gusa? Sa? Bonisi gratuitement. Muzoba baki? Abantu bateza imbere igihugu. Nivyo mwigishwa. Yego. Mugabanye rero amajambo. Aba bana bose baraha bigishwa na mama Mugiraneza, bigishwa na première dame, niwe abarihira amafaranga y'ishure. Mbanje kwanza gufungura ubwira ntabwo muraza kuvuga ngo ndiko ndavugishwa n'inzara. Ubwo umuntu avugishwa n'inzara n'uvugishwa n'agahimbo ntibasa, ntibazo babesha. So jewe iyo mfashe urugendo ndarufata rimwe bukwi na bukwi, sibyo? Igihe nagiye ku mipaka ntavyo gusubirayo, gendayo rimwe, bibaye ngombwa nkasubirayo rimwe hama nkaba ndahejeje. Abazanye ni chaque enfant est un artiste. Iri shure ni rya Fondation Umugiraneza. Ndabibutse neza yuko Fondation Umugiraneza iriho kuva 2019, depuis 2019. Depuis 2019 ino Fondation Umugiraneza iriko irakora. Fondation Umugiraneza, sinzi ko mwigeze kubona video nigeze gukora vuga ingene nyene icubahiro umutambukanyi w'icubahiro mukuru w'igihugu ari umukenyerarugamba mu rugamba rw'iterambere. Urwo rugamba rw'iterambere rero akenyereye nubwo rero uno munsi naje kubereka. Ubwa mbere naberetse ubu video nagenda terateranya nkura ku ma platform atandukanye, mugabo pour le moment murabona neza yuko nishikiye aha bahita igihinga. Boss, abahita igihinga, ndahantu bita igihinga, umutumba ni Matongo. So aha niho ndi ubu ni jewe se Mavumba, niho ndi ni ehe ngibi ngaha. D'abord ikintu cya mbere kizokwereka, d'abord ahantu hose nagenda haca ntubura indya. Abanyarwanda ntibakunda kuvuga ibiryo. Murabona ubuzima bwa kino gitoke. So iyi mwe muraririmba, iyi ndirimbo yagiza igihugu. Baza kwanza kunywa amazi. Arakanye. So reka ndabereke rero abahita igihinga. Abahita igihinga, ikintu cya mbere kiranga ibintu byose nabonye bya Mugiraneza n'isuku. Petit, ni sawa? Wiga nga? Wiga mu kangahe? Septième. Wiga septième? Mwara programme? Oya. Uba ngaha nyene? Hariho internat? Miga mutaha? Ntirahera. Ah, internat ntirahera. Watanguriye ngaha nyene guhera mu wa mbere? Hanya hari septième gusa. Ah, septième gusa. Ah, okay. Muga muriga neza, abigisha beza. Urumva abigisha ni sawa bose. Barabigisha neza ngene bikinjira. Muri kazoza wifuza kuzobiki? Kuza kuzoba umusoda. Kuzoba umusoda, uzogwanira igihugu. Defira turabe, defira turabe. Sinibuka neza. Oya, defira ntacyo, nawe uri wenyene. Cyo. Ugeza ngaha. Ewa umwana rero, yuko narababwiye yuko twese turabagwanya, ntuzobona umwana ngo ni umusivire. Umwana si ndamusanze imatongo, ni matongo muga muri aha turi ni zone Matongo, komine ni Ndava, komine Ndava. Aha turi Mwaro. Ye, kumbe ngaha twamaze gushika Imwaro. Nyabihanga ubu. Iga ntaco, mushefu ni directeur, turiko turavugana bari mw'ishuri. Directeur ni directeur asavye uruhusha. Aha turi Matongo, turi muri Mwaro. Ni umutumba Matongo, zone Matongo. Yego. Hanyuma Nyabihanga ni komine. Uno mwana arakuryoheye. Wari uzi ko uno mwana umufise? Cyane rwose, cyane. Wari uzi ko uno mwana umufise? Oya kweli. Uyu ni umunyeshuri wawe. Yego. Yifuza kuzoba Numvise ko azoba ngo umusirikare. Umusirikare. Yego. Mwana, kuraje, ukunda igihugu nagikingire, ko nta kindi gihugu uzoronka atari iki, sivyo ga mwana? Hari ikintu kimwe kiri très important burya nabonye gitandukanye n'ayandi mashuri. Wabonye ko hymne nationale yanditse hajya? Nabibonye ko. Urabonaga mwana, ningura hariho ikintu esprit patriotique ngaha mu bintu vya mbere. No, murabona hymne nationale iri ngaha. Aha urumva umwana akura aza kunywa amazi asoma. Rero hariho ibintu byinshi ushobora kuzirikana biri muri aya majambo: Burundi bwacu, Burundi buhire, shinga icumu mu mashinga, gaba intahe y'ubugabo ku bugingo, warafunywe ntiwapfuye, warahabishijwe ntiwahababuka, uhagurukana ubugabo urikukira, ukomerwa amashyi n'amakungu. Ni ibizwama duhangana. Abarundi burya n'ihanga rikomeye ryama rikomerwa amashyi. Burundi bwacu, urage iry'abasokuru, ramutswe intahe n'ibihugu, ufatane ishyaka n'ubuhizi, vuza impundu wiganzure uwakuganza. Burundi bwacu, nkoramutima kuri twese, tugutuye amaboko, umutima n'ubuzima Imana yakuduhaye kudutungire. Korana ubumwe n'abagabo n'itekane, sangwa n'ugweje, sangwa n'amahoro meza. So yanditswe ishure muraribona. Rero iri shure mubona ni imwe mu mashure. Kandi rero na mashure, ariko gusa amazina y'abahizi murabona, raba nkitwa Jemane Nelson Mandela. Iyi ni Neil Armstrong w'umunyamerika, bavuga yuko ari we wa mbere yatanguye kugira amamatera. Mwayabonye, mubona ko projet ya internat ihari. Neil Armstrong ni wa munyamerika bavuga. Ah voilà, ngiyi drapeau ya fondation, murayibona drapeau ya fondation. Iyi ni drapeau ya fondation Umugiraneza, murayibona. Mbe mwaba murariha? Murariha? Mwiga kwa gusa sa? Bonisi gratuitement. Mwiga? Gratuitement. Ku bwande? Fondation. Fondation Bonne Action. Fondation Bonne Action nibarihira. Yego. Mugabo ndibaza yuko babanza kubacagura ku bana baciye ubwenge gusa. Ego, abana bavuye sixième bafise 60. Nibo baza ngaha bagaca biga kuri bonus. Amafaranga yose ninda yariha? Fondation Bonne Action. Akajambo ro kamwe rero kwa mama. Nakahe kajambo twobwira mama mugira neza? Warakoze. Warakoze, fondation Bonne Action. Umugira neza. Voilà. Hageze. Waje Hageze. Apeti bose muradefirana, twagere abo mudefirana n'aba nyereka abo muriko muri mu biswi by'inkona. Turatangura, zozotangura muri iki. Muri iki, kandi mubikora muryohewe? Ego. Muranabikunda? Ego. Mwabonye rero, murayibona, aya n'amashure ya fondation. Murabona raba quatrième année Mahatma Gandhi. Murabibona. Raba cinquième année: Leonardo da Vinci, Victor Hugo, Isaac Newton, Socrate, Albert Einstein. Make nuko abo oyi nibo ivyo aba banyeshuri bose biga ahanini nivyo usanga abo bamwe n'abahizi bagiye baravyandika, byerekana neza yuko iri shure ari ishure mu myaka muri ya vision y'icubahiro umukuru w'igihugu, ari ishure rizovamwo abahizi. Ndabeshaga mwaba? Nibyo nyene uvuze. Ni ibinyane mvuze. Ego. Muzoba baki? Abantu bateza imbere igihugu. Nivyo mwigishwa. Ego. Abana bene wacu, mugabanye rero amajambo. Aba bana bose baraha bigishwa na mama Mugira neza, bigishwa na première dame, niwe abarihira amafaranga y'ishure. Mwache maneno bla bla bla, shira pembeni, namwe mukore ibikorwa. Murabona n'ibintu by'amateka, n'ibintu biryoshe, n'ibintu bibereye igomwe. Wikwaraba ingene ari ishure rifise isuku. Murabona umunyeshuri ari no muri pause agasoma gusa ivyanditswe kuri ino vyapa, ariko ama citation akomeye cyane: "La connaissance est la clé qui ouvre toutes les portes." Muza mubisoma birya vyanditse hajya, canke mubibona nk'ibishusho gusa? Murabisoma mukabizirikana. La plus grande gloire n'est pas de ne jamais tomber, mais de se relever à chaque chute. Chaque enfant est un artiste. Chaque enfant est un artiste. Bisigura yuko hari potentiel buri mwana wese aba afise, musaba kuyidevelopa, kandi iyo potentiel imaze kuyidevelopa muca muyihindura mu kintu bita source de revenu. Muravyumva? Mugomba kubeshwaho n'ico mufise. Burya buri muntu wese Imana imuremana ingabire. Hari ikintu buri muntu Imana igira iki imuremana naco. Rero turifuza yuko namwe mwoba abana bobeshwaho n'ico nyene kibarimo, et puis vous allez développer ça, sibyo? Ishure nico ribaha. Niyo mpamvu mubona hariho ama citation menshi ari aha. Buri muntu wese arisanga mu kintu, sivyo? Murabona hariho abiruka, murabona hariho abacapa, murabona yuko hariho abubaka, abagira ibiki, aba astronaute. Urumva ico mushobora kwifuza muri kazoza byose murabibona ngaho, bice bibaja direct no muri mémoire. So je ndi Simbizi wasema Vumba. Vuga ati Simbizi wasema Vumba. Simbizi wasema Vumba. Subiramo. Simbizi wasema Vumba. Imbonerakure. Imbonerakure. Yiyemera. Yiyemera. Ndiki. Imbonerakure. Igiziki. Yiyemera. Namwe mukaba muri biki? Ibiswi by'inkona. Yiyemera. Vumba. Simbizi wasema Vumba iki? Imbonerakure. Igiziki. Yiyemera. Namwe mukaba muri iki? Ibiswi by'inkona. Bigiziki. Yiyemera. Tudafe rero. So bene wacu nuku ngaha ndi iri shure baryita ni ry'ubumenyi. Urutare ruhishije ubumenyi bwo ku Matongo. Ngaha turi ni Imwaro, ni Imwaro ya kera, mugabo ubu turi muri Gitega, sibyo? So urumva rero nivyo nuko bane muzotubera abahizi b'iterambere. Amamatera murabona ko bamaze kuyazana ngaya. Ego, hama je ndabakunda cyane, nabatembereje kuri iri shure. Reka ndabereka ama chantier ahantu hariko harubakwa ama international, ama international. Reka ndabereke ariko harubakwa ama internat. Hama ibisigaye muzobibaza Imana. Ndabira, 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 raba amafu. Okay, jewe nukuri ko Imana ngomba mpe ubutumwa pacifique ninahazwe. Nukuri ko Imana ndabumwa misi nashwa. Bamwe baza bavuga ati première dame yambariye aya yo barayavuga. Ayo yavuga gute? O, aya yo barayavuga ko mbona amafaranga menshi. Iterambere ry'igihugu. Wewe ijya imwe urazi amafaranga ikotwa? Oya, ijya imwe. Okay, wewe miliyoni 10 ku munsi zirarenga. Tuharura rero ngaba bazigenga gute? Bariko barakora ngaha, ari hameze gute ngaha? Hari ibishitsi byinshi. Bimeze gute? Ishamba. Ryari ishyamba. Mugabo ubu hari iki? Inzu. Hari inzu. Sawa, murabona ibishitsi ibi biti byose nivyavuye. Kandi abereke ibishitsi, kandi abereke ico bita ibishitsi. Birashe, murabona ibishitsi, murabona ibishitsi. Ibi byose ngaha mubona, ibi ni ibishitsi, aya ni amadortoire. Fundi, ni sawa? Mu mwanya muto muzaba mwahejeje kuhubaka. Sawa, aha mu kw'icyenda abana ba mbere baratangura kuharara. Sa bene wacu, bene wacu, ngibi ibishitsi, ngibi ibishitsi. Murabona ingene hano hantu hari hameze? Murabona hano hantu? Murabona hano hantu? Ngibi, ibi babyita ibishitsi. Uri umufundi ari serious, ariko arapambana. Bose ni sawa. Iyi chantier uyikoze ko mu gihe kingana gute? Ni indwi yonyene. Iyi ndwi yonyene? Iyi chantier iduze mu ndwi imwe? Oya. Abandi nabasanzeho. Ah, uri mushasha? Mushasha. Mugabo muriko murakora kabisa nyene gihutihuti. Murabona, iri ni ishure ryiza cyane. Mwabonye ko hari ishure, ni ishure d'excellence. Aha hari Nyovu. Iyi ni muri ya migambi nababwira, ni ya migambi nyene icubahiro umutambukanyi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu arangurira igihugu. Nibi ngaje nababwiye ati nabiberetse. Murabona yuko mu ndero narababwiye yuko nababwiye ati ni umukenyarugamba mu rugamba rw'iterambere. Narababeretse urugamba rw'iterambere ingene agwana n'amagara y'abantu. Nabacishije kuri polyclinique Umugiraneza. Murazi amaserivisi ahari, murazi ingene akingira ingo, surtout ntizisambuke, surtout mu kubura uruvyaro. Murazi amatekinike yazanye aho abana bavuka ata mubambe. Kubera murabizi neza yuko ivyo bibaho, yuko narabuze umwana, nabuze umwana. OK, système Mugira neza, papa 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 gutya fresh, umwana akabaho. Ko nugukingira d'abord ingo. Murabe ba bana bahora bavukana imitima yugurutse kuri hôpital militaire. Projet ya Fondation Mugira neza irahari. Urabe abavyeyi bibaruka ku buntu muri polyclinique Umugira neza. Tuje ngaha, Raba no mashuri abana twayaze, mwumvise biga ku buntu muri fondamentale. Ubu naho ni socle du savoir. Murabona neza, ubu naho uyu n'umushinge, iyi ni bariko barubaka internat aho abana bazorara. Murabe wacu najaha hama zirya nguru zirya zande. Oya, ai, mwabonye n'inka hariya, hari inka za nyene icubahiro umukuru w'igihugu, ngiziriya hariya. Bene wacu, bene wacu, bene wacu, bene wacu, Barundi, Barundi kazi, ndaberetse ibikorwa. Izi nizo commentaires mukwiye kugira. Ejo hirya y'ejo bizonyohera mbonye ba bantu bahora bapostinga ati première dame yambaye ikirato caya, ati yambaye isaha yaya, yambaye impuzu igugwaya. Muriko murerekana nino migambi. Iyi ni imwe, aha ni ahantu hake nagiye gusa mu ntara ya Gitega. Ikindi gihe nzobagira n'ahandi. Iyo ni promesse nabahaye yuko nzobereka, apana nzobabwira. Ubu irabemereye kuzobereka. Ibisigaye, Imana ibandanye ibafasha mu banyu no mu vyanyu. Bless.